Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهد الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. لا حول ولا قوة إلا بالله. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله لا نبي بعده. فقد قال تعالى في كتابه الكريم: بسم الله الرحمن الرحيم. وأنكحوا الأيامى منكم من الصالحين من عبادكم وإمائكم وإن يكونوا فقراء يغنهم الله من فضله والله واسع عليم. وقال رسول الله صلى الله عليه وسلم: النكاح سنتي، فمن رغب عن سنتي فليس مني. صدق الله العظيم وصدق رسول النبي الكريم، ونحن على ذلك من الشاهدين والشاكرين، والحمد لله رب العالمين. أما بعد. Sè bhâdhân kaulâ molja'aghi sadhâjâna para alim, sadhâjâna para muallimil Qur'an, sadhâjâna para tokoh masyarakat, seppo tor anom, sadhâjâna para tamu hadir sè rabu è ralaggu mangkèn lèbât undanganèpon Walimatul Urus dhâri Bapak Eko sakeluarga, Kepala Desa Gebang beserta perangkatèpon, Jamaatul Hadrah sè rabuna dhâri Tabuan yang kita banggakan. Pertama, ngèrèng kita sampaikan rasa syukur kita ka dhâlem Allah Subhanahu wa Ta'ala, sè ka'dimma lèbât hidayah taufik maonèpon Allah Subhanahu wa Ta'ala. Dhân kaulâ ajunan lèbât nè'mat sehat dhâri Allah Subhanahu wa Ta'ala bisa ngarabuwi undanganèpon Bapak Eko sakeluarga. Malar samoghâ niyatan dhân kaulâ ajunan, kong-langkong Bapak Eko sakeluarga yang telah mengantarkan putra-putrinya ke jenjang pernikahan, kedua putra-putrinya, malar samoghâ Allah berkenan mencatat sebagai tambahan ibadah mongghu dhân kaulâ ajunan sadhâjâ. Amin, Allahumma amin. Shalawat ma'a salam malar samoghâ tettep kaatora dâ' junjungan kita Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Para tarètan para rabu, è dhâlem acara lagghu' mangkèn ka'dinto, yang pertama, bhâdhân kaulâ nètèp dâ' ka mempelai berdua, tata kembali di hati kalian berdua bahwa pernikahan ini adalah semata-mata hanya untuk Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sabâb manabi niyatan sudah tertancap dengan baik, niyatan mempelai berdua sudah ditanamkan dengan baik di hati sanubari nanda berdua, insya Allah seluruh apa yang dilakukan nanda berdua, mulai dari kalakowan, mulai dari abu-dhâbu di antara keduanya, mulai dari alèn-jhâlân di antara keduanya, mulai dari asholat berjemaah kong-langkong di antara keduanya, mulai dari maos Al-Qur'an di antara keduanya, bahkan mulai asarèn di antara keduanya, sampè' asarèn sè plus anèka bernilai ibadah mongghu Allah Subhanahu wa Ta'ala, manakala mempelai berdua menanamkan niat yang baik di antara kedua mempelai. Anèka sè kunci pertama kodhu ditanamkan. Termasuk dhân kaulâ ajunan, dâteng dâri po'-compo' tantona niyatan kita semuanya, anèka sèttong, idkhalus surur, èngghi ka'dinto noro'aghi nga-bhunga tuan rumah sakeluarga ampon bisa mengantarkan keduanya ke jenjang pernikahan. Kong-langkong ikut mendoakan mempelai berdua, malar samoghâ dhâddhi keluarga sè sakinah, mawaddah, warahmah, penuh rahmat dari Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kong-langkong ghu'-agghu' manabi ngaghungè katoronan, menjadi katoronan sè sholihin sholihat, mabhunga Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Anèka sè pertama, sè kaulâ matoro', moghâ-moghâ nanda berdua bisa menanamkan niatannya kaangghuy lillahi ta'ala. Sabâb ponapa? Dhâbuna Kanjeng Nabi, "Man nakaha wa ankaha lillah faqad istahaqqa wilayatallah." Pasèra orèng sè anèka bân sè manèka karna Allah Subhanahu wa Ta'ala, faqad istahaqqa wilayatallah, insyaallah ghânèka orèng ghânèka berhak berada di wilayahnya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ponapa wilayahnya Allah Subhanahu wa Ta'ala? Èngghi ghânèka orèng sè tamaso' ngaollè rahmatta Allah Subhanahu wa Ta'ala, ngaollè hidayana Allah Subhanahu wa Ta'ala, ngaollè paparèngnga Allah Subhanahu wa Ta'ala, èngghi ka'dinto sè bhâghus-bhâghus kaangghuy mempelai berdua. Anèka parlona supaya kita bisa mendudukkan posisi niat di awal. Tidak hanya di pernikahan, alakowa ponapa bhâi ka'dinto diawali dengan niat yang baik. Kalakowan sè bhâghus manabi ta' ètata kalabân niat sè ta' bhâghus, anèka rosak kalakowan sè bhâghus. Kalakowan sè jhubâ', tapè nèyatè kalabân sè bhâghus, arèya kalakowan sè korang bhâghus, tapè engko' arèya terros sè dâjâ-dâjâ. Mèlo kabhâghusânna. Ponapa polè kalakowan sè bhâghus, pas ètambâi niyatan sè bhâghus, insyaallah semua tingkah lakunya ghun aniyat ollè ghânjhârân, pas ètambâi alako kabhâghusân, anèka duwâ' ghânjhârân sè èkaollè orèng ghâpanèka. Malar samoghâ dhân kaulâ ajunan dhâri po'-compo' niyatannya tantona kalabân niyatan sè saè bân ngaollè bhârâng sè saè, termasuk ngaollè berkat dhâggi', kan panèka. Kan èngghi, bân ollè karahmatan niyatan nolongè adu'a mempelai berdua sopajâ dhâddhi mempelai sè sakinah mawaddah warahmah, kèngèng rahmatta Allah bân ghu'-agghu' è ajunan Allah kèngèng syafaat Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Bân kado panèka bân tidak serta-merta èkaollè, tapi ada langkah-langkah yang harus dilakukan oleh mempelai berdua sopajâ ngaollè, sopajâ maso' dâ' ka wilayahna Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ponapa langkah-langkahnya? Èngghi ka'dinto minimal mempelai berdua harus memperhatikan rambu-rambu agama. Di antaranya, kewajiban antara keduanya harus dilakukan. Hal-hal yang tidak perlu dilakukan di antara keduanya, nèka harus dijauhkan. Tegakkan sholat lima waktu, sehingga di dalam keluarganya menjadi keluarga yang penuh rahmat Allah Subhanahu wa Ta'ala. Hiasilah di dalam keluarganya dengan baca Al-Quran. Nawwiru buyutakum biqiraatil Qur'ani was shalah. Ya. Cahayailah, cahayailah rumah kamu semuanya itu dengan baca Al-Quran dan sholat. Dhâddhi manabi po'-compo' panèka bâng-sèbâng ajunan sadhâjâ bukan kamantan anyar saja, kong-langkong kamantan laju sè kadhâng loppa maos Al-Qur'an nèka, manabi di dalam rumah kita èbhârengngè sareng bacaan Al-Qur'an, bân jhughân èbhârengngè dalam sholat, kong-langkong sholat berjamaah bersama keluarga, anèka insyaallah rumah itu akan bercahaya, mongghu Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ta' kodhu roma nèka bhâghus, ta' kodhu roma nèka mewah, ta' kodhu roma nèka mentereng, tetapi kalau rumah itu walaupun sederhana, di dalam rumah itu, penghuni rumah itu asambhung ka Allah Subhanahu wa Ta'ala, asambhung ka Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, roma ghâpanèka akan bercahaya mongghu Allah Subhanahu wa Ta'ala. Bahkan orang yang mampu menjangkau, begitu melihat rumah itu, ma' asonar roma jârèya. Ma' petteng roma jârèya, ma' sordhep roma jârèya, ma' tèra', ma' mencorong roma jârèya. Mon orèng sè ampon pamangghiyâna onèng, arapa sabâb? Penghuni rumah itu asambhung ka Allah Subhanahu wa Ta'ala, asambhung dâ' Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, di dalamnya penuh bacaan Al-Qur'an, di dalamnya penuh dengan sholat dâ' ka Allah Subhanahu wa Ta'ala. Anèka ciri-ciri rumah yang bercahaya mongghu Allah Subhanahu wa Ta'ala. Para tarètan, para rabu sè bhâdhân kaulâ molja'aghi, bersyukur tuan rumah sekeluarga bisa mengantarkan putra-putrinya ke jenjang pernikahan. Karena dhâbuna Allah Subhanahu sè ghi' bhuru panèka, "Wa ankihul ayama minkum," nèka. Nikahkanlah di antara kamu yang pemuda yang sendirian. "Minas shalihina min ibadikum wa imaikum," termasuk orang yang sudah mampu menikah dari golongan putri, hamba saya putri dan perempuan, putra dan perempuan, oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala èpakon manèka. Sanajjân kabâdâ'ânna nèka sederhana, sanajjân kabâdâ'ânna nèka korang punya, korang mampu. "Wa iyyakunu fuqara'a yughnihimullahu min fadlih." Kalamon kabâdâ'ânna nèka kalabân fakir, jangan khawatir. "Yughnihimullahu min fadlih." Allah sè bhâkal makaya kalabân karonya Allah Subhanahu wa Ta'ala, kalabân kaotoman Allah Subhanahu wa Ta'ala. Dhâddhi, ta' osa kabâter, para rabu, para rabu. Manabi ampon dâpa' omor, orèng na'-kana' ghâpanèka keduanya sudah, sekiranya sudah dewasa, orèng na'-kana' ghânèka mampu mengemban amanah untuk berkeluarga, maka lanjutkan dengan pernikahan daripada bârâ' dâ' tèmor anèka. Lakè' bân binè' anèka jing-onjingan pas sudah dalam keadaan dewasa, tapè ta' kalabân kabâdâ'ân dinikahkan. Anèka murka Allah itu sangat, sangat rajâ dâ' ka orèng ghâpanèka. Maka bersyukurlah Pak Eko sekeluarga bisa mengantarkan keduanya ke jenjang pernikahan. Wallahu wasi'un alim. Jhâ' sangghuna Allah panèka maha luas anugerahnya dan maha mengetahui. Dhâddhi, Pangèran panèka maha ngaonèngè dâ' ka keluarga yang menikahkan kedua putra-putrinya. Jhâ' sangghuna nèka niyatanna karena Allah Subhanahu wa Ta'ala panèka onèng, jhâ' sangghuna pernikahan nèka bukan karena Allah nèka panèka onèng Allah Subhanahu wa Ta'ala. Malar samoga semua yang dilakukan oleh baik keluarga mempelai putra maupun keluarga putri panèka murni karena Allah Subhanahu wa Ta'ala, sehingga mempelai berdua akan tumbuh menjadi sebuah keluarga yang membanggakan Ghustè Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Para tarètan, para rabu sè bhâdhân molja'aghi, bâdâ dhâbu Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam sapanèka, "Miskinun, miskinun, miskinun. Rajulun laisa lahu imra'atun." Anèka dhâbuna Kanjeng Nabi. Sampè' tello' kalè. Ongghu mèskèn, mèskèn, mèskèn. Kalamon bâdâ sèttong orèng lakè' panèka ta' andi' binè. Dhâbuna Kanjeng Nabi panèka. "Miskinun, miskinun, miskinun, laisa lahu imra'atin." Ongghu mèskèn, ya. Ongghu mèskèn, ongghu mèskèn panèka rajulun laisa lahu imra'atun, orèng lakè' sè ta' andi' binè. Pas atanya nèka sahabat ka Kanjeng Nabi. Wa qila ya Rasulullah, pas sèra ka Kanjeng Nabi, "Wa in kana ghaniyan minal mal?" Sanajjhâna orèng ghânèka soghi harta, Kanjeng Nabi? Bâ iyâ. "Wa in kana ghaniyan minal mal." Sanajjhân orèng lakè' jârèya soghi, la pas soghi, andi' kapal 10, andi' bhumè salowas sa-Jakarta, ompama, andi' langngè' sacalopèng, misal lagi. Pas ta' abinè, ènaghi èangghep mèskèn sareng Allah, sareng Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ana, ghi' koca' mèskèn, ghi'. Mon ta' andi' binè, tapè sè pon mampu. Sabâb para tarètan, para rabu, anèka parkabinan panèka sunnana Kanjeng Nabi, tapè bâdâ sè wajib sè kodhu akabin. Kalamon orèng ghâpanèka ta' mampu menjauhkan dari zina, tako' azina malolo, maka segera kawinkan. Anèka wajib, lakè' maupun binè' ta' bisa menghindar dari parkara ghânèka, wajib èpakabin. Hokomma wajib akabin. Pas bâdâ sè haram akabin nèka, kalamon orèng lakè' ghânèka ta' mampu. Dhâbuna Kanjeng Nabi, ta' mampu pana, bânnè ta' mampu abâlânjhâi, bânnè ta' mampu mellè ngan-ghângan, bânnè ta' mampu mellè sepèda, bânnè ta' mampu mellè motor, ta' mampu menggaul istrinya ketika malam hari. Anèka dhâbuna Kanjeng Nabi. Dhâddhi, mon bâdâ orèng lakè' nga' ghânèka, ta' mampu nga' ghânèka, èharamaghi bi' Kanjeng Nabi. Ompama tèdung wâ'-duwâ'ân lakè binè, pas lakè ghânèka sakèrana ta' mampu kaangghuy tèdung plus. Napa tèdung plus? Anè, tèdung plus nèka bâdâ bhârâng sè korang, pas bâdâ bhârâng sè lebbi, ghânèka dhâddhi satu, ghânèka tèdung plus nyamana, kan ghânèka. Mon lakè ghânèka ta' mampu, èharamaghi akabin. Anapa polana? Bisa bu-ghâlubuk, kan ghânèka. Bânnè ghun pèra' lakè'en, lajân nèka bu-ghâlubuk, mon ta' mampu mengantarkan dalam tidurnya, tidur plus. Kan ghânèka. Ènèka alarang bi' Kanjeng Nabi, èharamaghi akabin. Kan ghânèka. Kèng, Ustaz. Anèka polè. Termasuk binè jhughân èharamaghi kalamon ta' mampu tèdung plus, bâdâ bhârâng lebbi ta' bisa dilayani kaangghuy èbâddhâi. Anèka haram kèya, mongghu parampowan, dhâbuna Kanjeng Nabi, anèka. Dhâddhi, keduanya harus sempurna, artinya bisa melantunkan kewajiban keduanya. Laki-laki bisa memberikan kewajiban kepada istrinya, istrinya bisa memberikan kewajibannya kepada suaminya. Anèka manabi sudah mampu di antara keduanya, ta' osa ngantos ponapa, sekiranya sudah keduanya beragama, segghen neggu' agama, pas pakabin sanèka. Ta' osa, Cong. Ella, Cong, bâ'na ghi' ta' andi' apa? Ella, Cong, bâ'na ghi' ta' andi' lako. Ompama sanèka. Anèka mon pas ètor-lantor, sèya, engko' eppa' rèya la omor sekian, engko' la soghâ apa. Anèka ampos pas parsèko nèka pas. Terrosanna sè parsèko. Naudzubillahi min dzalik. Malar samoga para dhârân para rabu, dhân kaulâ ajunan sadhâjâ èparèngana kamampowan sareng Allah Subhanahu wa Ta'ala, negghu' pan-ponapan sè èparènta sareng Allah Subhanahu wa Ta'ala, bân ngajhâuwi ponapa sè èlarang sareng Allah Subhanahu wa Ta'ala. Para dhârân para rabu, saka'dinto sakadhâr pamator dhâri bhâdhân kaulâ, korang lebbina nyo'on sapora. Wallahul muwaffiq ila aqwamit thoriq. Tsumma assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.